paja tu doh. Awak yang sakik. Awas. Awak yang sakik. Oi. Aduh. Sakik. Eh, awak yang sakik, mangarinyo. Awas, awas. Awak yang sakik tu, Pak. Eh, apa, Pak? Awak yang sakik, Pak. Apak kalua dulu. Pak, awak, Pak. Pak. Awak yang sakik, Pak. Iko nyo sopir ambulan, Pak. Awak yang sakik, apak salah. Jan sampai dikabek jari. Pak, iyo, Pak, capek tu di dakek simpang tu. Belok ka suok. Belok suok. Capek lah, Pak, tak talok doh, doh. Ah, luruih, caliak awak tagak tapi jalan pakai baju warna sirah. Kalau baju buah, saba, saba, saba lu. Ayo, ko, ko, Pak. Iyo. Ah, iyo, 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 iyo. Ah, Pak, dah, Pak, ya. Buah. Ya, buah. Ba, Jo. Ba. Sakik, Pak. Ah, sakik. Rasak, Allah. Sia namo? Budi. Budi. Di ma tingga? Siko lah tingga, kamar tingga. Pak, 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 Pak. Awak sakik. Mamang apo ngantuak ke, Pak, Pak? Serius, Pak, nak taluk lah, Pak. Kok, Pak, ah? Tahu ado lo urang sakik ambek oto, inyo lalok pulo. Awak ko tahu model ko acak baranti sakik tadi tu. Payah lo model ko, ko mah. Rumah sakik jauah lo. Eh, lalok lo. Tingga awak sorang. Panyakik, panyakik urang ayu, ya. Ha. Ko di ma latak anu e ko, awak baru darurat ko pun ndak tantu doh, acara awak ndak bisa mambaok ambulan doh. Tapaso pakai muncuang tu lah. Sayang saketek ambo jadi baun nago, mari pupuak gulai jaring. Jan sampai dikabek jari. Awak sakik, indak paja tu doh. Awak yang sakik. Awas. Awak yang sakik. Oi. Aduh. Sakik. Eh, awak yang sakik, mangarinyo. Awas, awas. Awak yang sakik tu, Pak. Eh, apa, Pak? Awak yang sakik, Pak. Apak kalua dulu. Pak, awak, Pak. Pak. Awak yang sakik, Pak. Iko nyo sopir ambulan, Pak. Awak yang sakik, apak salah. Inyo paja ko ngantuak, awak yang sakik. Mangapa agiah oksigen paja ko banyak angok balabiah ko, Pak? Eh, suntuik dia ko lah, lai. Halo. Oh, ko pasien tadi, Pak? Ko pasien apak? Ndak, awak lah cegak. Tapi itu telepon ambo tadi. Tu tadi. Bilo tadi, yo? Jadi sia pasien, hah? Ko tadi, Pak? Eh, ko pandai lah batigo. Tu. Eh, di ma Sikoba ko pasien apa? Pasien? Indak, awak lah cegak. Lah lamo lo dah. Ko gara-gara udah, nah. Mano pakai lalok, kan? Apa? Alek, Alek, Alek tu mangecek dulu. Oh, ngecek. Iya, iya. Kan jangan pura-pura. Iya, itu tadi kan. Basikola nak, basikola. Iya. Dah, dah, namuah berarti dia dah. Lah, awak lah cegak. Iya. Iklan. Coba, tunjuk jawi ke mana? Lah cegak. Tapi kan manelpon ambo tadi. Tarimo kasih banyak untuk RSUD Dokter Sadikin yang alah manyupport album Buset. Mudah-mudahan, jadi untuk dunsanak Kota Pariaman khususnyo, nan nio barubek, langsung datang ka Dokter Sadikin, latak jalannyo di Padusunan, Kota Pariaman. Lah, awak mangecek itu nyo. Makasih banyak sakali lai. Ado jo.